smile on me, oh, oh, oh. Does I no get time, I dey like make impression. Anyhow you reason am, we do am like that. I no fit kill myself. They said they are giving me 5 minutes. They gave our president 4 years, nothing. So why are you hurrying me? Nigeria is 59, nothing. 59 years. This na beans. They give me 4 minutes. Wetin I wan do for 4 minutes? If it's easy, shey our president has done 4 years. He's coming back for another four. He no fit do am for 4 years. So I go do something for 4 minutes. Make I break that record. And he's coming back again, 2023. God forbid. Na so they talk. They're actually attacking us comedians right now. They say hate speech. Hate speech. They want kill us. Na lie o. I say before they kill me, I'll kill them. Hate speech, I want to make love speech. So in your mind, you know I'm lying. In your mind, though, you know it's a lie. We have the best president in the world. I talk bad? They are working effortlessly, day and night. They no dey owe any worker salary. Nice government. They are not corrupt. They no dey take bribe. Did I make hate speech? I pray say make this video go viral. I love him. I make love speech, abi? I no talk anything bad. He go even like me, go even wan see me. But if you know the kind mind wey I get for love, he go run. I love us. I love everybody. I love everybody. Actually, I say make I talk about my papa. The man is a lovely man. Very nice man. That guy dey smoke. And the only problem I get with him be that. He did it to the extent he said, "Mine, I have this 100 naira. This money, go use am buy cigar come for me." And me, I dey play Bet9ja. And I had Josh, una know now, una no dey do so. Sure game, 10 million. I say if I no play this game na wahala. I had to play the game with the 100 naira. And I also say if I reach house, I go die. So as I play the game, I come house now. I dey cry, dey come. "Daddy oh, daddy oh." Now I say wetin? I say the 100. And he like his cigar pass any of his children. Now I say, "Daddy, the money don lost." He say, "Eh?" He beat me, he beat me. In the night, I dey sleep, I wake up, start dey cry. The next day, the game don play finish, he enter 10 million. As I go collect the money, dey come with pride. If you see shoulder pad. As I reach house, my papa say, "Why you dey always dey show yourself?" I say, "Daddy, I don blow." My mama don dey tell am, "Leave him o, he's a small boy." I say, "Mommy, I no be small boy o. Your pikin don make am." Now I tell am say, "Mommy, I just collected 10 million." If you see, una know as una dey do na mothers. "Come on, Jerry, sing." Mama dance, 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 dance. I say, "Mommy, this 10 million, I wan cut am into two. I'll give you 5 million. Take start business, do anything." My mama pray for me. My daddy just dey wait. "My son." He call the call the boss. "This is my son. You see, this is my, I'm proud of him. I know he will do wonders. He will go far." I don dey look and see this man. I go show you. I don dey smile as he say, "My son, so where is my share?" Now I say, "I'm coming." I go outside. As I dey come back, I buy 50 carton of cigar. I come, I give am. I say, "Daddy, see am." And that money, na just 7,800 I take buy am. Now I give am, I say, "Daddy, see am." For the past 9 years, he has been smoking that cigar. E still dey three carton. As we dey talk o, e still dey three carton. Peace like the